Шӑрӑх ҫанталӑкра ҫынсене илӗртекен тата ҫемьепе канма меллӗ вырӑн – юханшыв хӗрри. Ҫуллахи кану тапхӑрӗнчен вӑхӑт чылай-ха, Шупашкарта вара пляжсене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Часах унта 2000 тонна ҫурӑ таса хӑйӑр илсе килӗҫ. Хула администрацийӗ хӑйӑр туянма аукцион ирттернӗ. 2000 тонна ҫурӑ хӑйӑра 455 000 тенкӗпе илме хатӗр. Ӑна турттарса килме пӗр организаципе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Хӑйӑра пляжсене ҫу уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен сарса хума палӑртнӑ. Хулари шыв хӗрринчи хӑйӑра ҫулсеренех ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр 4000 тонна ҫурӑ илсе килнӗ пулнӑ.